Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Michonne uff Pälzisch. So, jetzt gucke mer mol bei dem Schlofzimmer, was mer do vorfinde könnten. Girls? You in here? Un? Nix, oder? Noch nix. Spiegel ansehen. Tja. So hat se sich wohl vorher aa noch net gesehe. Okay. Ich mag aber vorher nochmol ins Wohnzimmer reigehe, weil in der letschte Episode hämmer ja noch gesehe, dass do irgendwo Bilder uffm Bode lagen. Angesengte Leiche, ja, das war unsern knusprig und backfrisch Kollege. Waren do, ah, do waren noch die Bilder uffm Bode gelege, aber die könne mer uns net agucke. Okay. Na gut, die konnte mer uns eh net agucke. Und drauße geht die Stadt vor die Hunde. Ich weeß aber aa nimmi, wo se war. Ob die ach ursprünglich in Atlanta gelebt hat, das kann ich net sache. So. Ja, komm, mir ziehen das Ding erschtmol weg und eine Gummiente. Da, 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 da. Unsern Erzendgegner. Blutige Verbänd. Okay, was noch? Ich würd niemals Gemälde in em Badezimmer, wo's eh immer feucht is, uffhänge, um ehrlich zu sei. Ah, das is aber geil, dass mer hier im Spiegel zu sehe sin dann. Hehe, das gefällt mer sehr gut wieder. Könnten sich annere Spiele ach e Scheib davor abschneide. Beispielsweise Layers of Fear. Sehr schade, dass mer do kee Spiegelbild gehabt hat. Wobei ich Layers of Fear nach wie vor extremst geil fand. Ah, Rollkoffer. Mache mer mol uff und ich brauch jetzt dringend noch en Schluck Wasser. You left this all behind. Das sieht zumindest mol noch Kinderklamotte aus, ja. Tja. Der Fremde wird wahrscheinlich nur en Walker drauße sei. Wenn's einer von uns wär, wär er hier gewese. Hello? Wär er vor der Deer stehe gebliebe. Michonne, it's Donna. Donna? I've been trying to get a hold of their dad. Are the girls with you? I don't know where they are. No one's answering. Half the lines are disconnected. Something bad happened here. There's blood everywhere. What? I talked to Dominic earlier, but there was screaming. Christ, it was horrible. I don't know if it was him or who, but God, Michonne, he sounded so scared. The girls too. Crying, just crying. I couldn't stand it. Poor things, they must be terrified. Donna, where was he taking the girls? Here, to my place, outside the city. Okay. Thought it'd be safer, but they should have been here hours ago. Stimmt, Dominic, das war ihren Freund. They could be anywhere. And if we can't get a hold of them, I don't. Where do we? Stay where you are. I'm coming to you. Hey, what are you? No, no, please, please. Ja, es klingt bei ihr ach noch em sicherste Ort. Donna! Donna, get out of there now! Donna! Who's Donna? Ach, die Frau Türkis-Schrift. Trophäe erhalten in Kupfer, alte Erinnerungen. Okay, die is ach mol wieder voll in ihrem Film drin, die Michonne. Donna? Und voll wieder in ihrem Psychofilm drin. Mann, Mann, Mann. You okay? Das tu ich manchmal. Das is normal. I do that sometimes. Hey, I get that. These days we're all a bit off. Ja. Die scheint aber freundlicher zu sei. He went to talk to the kids, make sure they're all right. While I watched over you. Okay. Aha, Jagdgewehr, Sorry about this. Bajonett. John isn't big on people he doesn't know. How are the kids holding up? I don't know. Can't be good. Ich sprech die jetzt mal net drauf a, Brother's so, dead, sister's ich jetzt mal shot. Babysitter, hä? Wozu brauchst du das Gewehr? Das find ich etwas pöbelnd, weil wir sind ja in ihrem Domizil hier mehr oder weniger. Wir sind ja eher die Gäste. So, yeah, this is where I apologize for almost shooting you. Okay. Arge Nummer. Emphasis on almost. I was just worried about Sam. Doesn't matter now. No, I guess not. Jetzt is ja alles gut gegangen, ja. Aber sie merkt sich zumindest net. If it makes you feel any better, I'm not a great shot. Okay, aber die Aare sind schä blau. Von so em schäne Königsblau. Ich mag die Farb total. His mom's buried there. Wenigste Mensche hän wirklich so sattes, schönes Königsblau als Aarefarb. Ups. She was sick. Not in the head. Something with her heart. Herzschmerz. Okay, der geht zu seinem Sohn. Trösten. She couldn't handle it, I guess. I never understood that. We were safe here. I tried the same thing. But a friend stopped me. I've thought about it. Manchmal hämmer Glück. How could you not? But like I said, bad shot. Naja, aus der Distanz trifft wohl jeder. Guckt nur auf de Winkel a. If it wasn't for Sam. No. No, Greg. I just need more time. More. No. Oh Mann. Zumindest is se wieder wach. Hey, don't move, okay? Und wer is sie? Das hämmer immer noch net erfahre, oder? No. Wer die Türkis-Schriftfraa is. Michonne, we have to help him. You're too weak. Pull me up. Just stay down, Sam. Vielleicht hat sie's auch verdrängt. Go back to sleep, Sam. Ich will erscht wieder mit ihr Tacheles redde, wenn sie uffm Damm is wieder. Und jetzt net noch, wenn se halluziniert und müde is, nochmal die harte Wahrheit ins Gesicht drücke. Wichtig is, dass se sich jetzt erscht mal ausruht und wieder uffm Damm is. Net mit Fakte erschlache, die se eh fertig machen. Das kann se verarbeite, wenn se wieder do is und einigermaße gesund und fit is. I know John can make a strong first impression, but he's what's keeping this entire family from being buried out there. You gotta fight like hell for what you care about, right? Ja. Something that makes all this shit worth it. Yeah. Fight until the day you die. Und grad Michonne lebt ja dafür, ewe weil die net sehr viel hat, was se am Lewe erhält. Ich bin ja mal gespannt, wie's mit ihr in de Comics irgendwann endet, weil bis zum aktuelle Comic is se immer noch am Lewe. I need a word with you. Und grad bei The Walking Dead kann's so schnell gehe. Guck net so wiescht, Michonne. Okay, de Pete is ach e gute Gesellschaft, denk ich. Mit dem kann mer's ach net schlecht hawwe. Puh. Was eine Hitze hier. Oh, die macht mich fertig. Wenn's über 25 Grad hat, ohne Wolke, ohne Schatte, dann bin ich fertig. Oh Mann. Das macht mich grad platt, der Dach. Und ich bin froh, dass ich noch hier im Schatteraum sitze kann und net irgendwo drauße war. Ich kann bei sowas auch einfach net rausgehe. Do you have children? Hatte. A son? A daughter? I do. Two little girls. Ja, mit der Frau is natürlich auch richtig beschisse. Mom, we love you. Scheiße. It snowed the day my wife died. Her heart gave out. Sam found her. She passed in her sleep. Ja, mir hän aber ewe noch was anderes gehört. I buried her so the boys wouldn't have to see her like that. The snow, it covered her grave. Erased it. Like she'd never been there at all. Ich bin mal ehrlich. Paige said she killed herself. Paige heeßt die, okay. I didn't want my children to think of their mother differently. Naja. I wonder why she'd given up. Manche gewen uff, andere halt net. Ever since Sophia, I've tried to keep our family from home. But we're falling apart. Piece. Aber ich find, mir sollten mit dem von Anfang a ehrlich sei. And Greg's. Das is nach wie vor meiner Meinung nach die bescht Methode. I could really use your help. Your friend Pete told me all about Norma. About what happened. Okay. If she finds us, we wouldn't stand a chance. But you seem like someone who can hold their own. Sam said you could help me. If you do that, I'll give you guys a hand. Anything. Whatever you need. Okay. Das is schon mal nett. Danke für die Hilfe und fürs Angebot. Children shouldn't have to see this. Das stimmt allerdings, ja. Auf der anderen Seit müssen se's irgendwie ach sehe. He never turned into one of these things, did he? Sonst kommen se in der Welt ach net klar. Whatever they are. He's at peace now. John wird sich das merken. Das is ach sehr nett für, wir mussten sein Gehirn zerstören. Ich bin froh, dass ich ehrlich zu ihm war. Der hat's ach verdient, die Wohre über seinen Sohn zu höre, wie ich find. Es war immerhin sein Sohn, der hat ja jedes Recht der Welt zu erfahre, was da passiert is. Man muss es net grausam erzähle, aber er hat das Recht auf die Wohret. I'm trying to keep it together. But what if you just found out your daughters were dead? Ja, klar. And you weren't there. Ja. You were miles away, safe and sound. How would you feel? Your kids need you to stay strong. Ja. You're right. Ja, mach mal lieber die Deer zu. Nein! Ewe hab ich doch gesagt, mach mal lieber die Deer zu! Scheiße! Peekaboo. Oh. Scheiß Randall! Motherfucking Wichsbeutel! Scheiße! Ewe noch gesagt, mach die Deer zu! Got it trapped like a rat. Oh nee! Wie gesagt, bei The Walking Dead, so schnell geht es! So schnell verrecken die Leit! Oh, ich mein, okay, den hat man jetzt grad ewe erscht kennegelernt, mehr oder weniger. Aber trotzdem, grad ewe hat der Charakter sich von seiner Tiefe her geöffnet und hat sei Emotionen und sei Gefühlswelt offenbart und dann wird's erstickt und abgewürgt und fort is er. Das gibt's doch gar net. Scheiße. I'll take the one near the garden. Oh, die Spiele, die machen mich fertig. Die Spieleserie, die macht mich fertig. Wenn ich die zum erschte Mol als spiel, die Dinger, die machen mich fertig, die Dinger. Okay, Verkrüppelungsfalle. Und jetzt du, du Gsichter, Reno. Scheißtyp. So, du darfst dich auch gern verwandle, du Arschgeig. Hab ich kein Problem damit. Alter! Rubbel die Katz, was war dann das für e widerliche Aktion mal wieder? Trophäe erhalten in Kupfer, ungeladene Gäste. Alter! Leck mich doch am Arsch! Die Serie macht mich fertig! So geil! The Walking Dead nach wie vor so geil! Und die Telltale-Spiele hän so das Feeling von de Comics. Bei jedem Comic, den ich bisher gelese hab, ach immer so e Reaktion beim Lese. So geil, die Dinger. Und so gnadenlos und rabiat. Scheiße. Du Möchtegern-Governor-Scheißkerl Randall. Boah. Schulter ausgekugelt oder was? Boah. So, jetzt mach ich dich fertig. Noch emol. Boah, schä die Nas gebroche. Vielleicht doch so en halbe Schädelbasisbruch. Oh, Alter. Oh. Mit der Presse die Händ reigequetscht. Alter, das is besser als jeder Kabelbinder, als Fessel. You all right? Oh, jetzt brauch ich erscht mal en Schluck Wasser. You? Oh Gott. Okay, die Schulter wieder eikuckle. Aua. So, wieder eigerenkt. Ja, scheiß die Wand a. Gott, die Episode, die Episode. Ihr liebe Leit, das is so krank. Es is so fertig. Boah, wie das schon violett is. Wie die Händ schon violett ageloffe sin. You must be pretty proud of yourself, huh? Net stolz, aber man is pragmatisch, ne? You think I'm shitting any eggs? Forget it. Ach. Man darf sich emol leischte, en Sadist zu sei, oder? Jesus! Whoa! You don't mess around. I like that. Naja. Leit werre ach immer komisch, wenn se am Sterwe sin oder wenn se realisiere, dass se eh schon sterwe. Weil für den werd's einfach net gut ausgehe, das kann ich jetzt schon prophezeie. Does Norma know we're here? Das is das Wichtigste, glaub ich. She doesn't even know I'm here. Otherwise, you'd be hearing a neighborly knock on your door right about now. Randall? Randall, are you getting this? Want to get that for me? We heard gunshots. If you don't check in, I'm sending everyone in that direction. Shit. She sounds pissed. Randall, pick up, goddammit. You gonna answer? Talk to her, Michonne. Don't make the same mistake again. Where the hell are you? Den Randall kann ich net heeße. Randall! Tell her my hands are viced up, and I've swallowed a pint of my own blood. Yeah. Das mach ich selber. I got a few words for her. So. I have your brother. Michonne, I hope you were smart enough not to hurt him. Dem kann man nur weh tue, dem Scheißkerl. Go on. Tell her. Don't spare any of the gory details. Call off your people, Norma. We can get to that, but there's something we gotta clear up first. I want the truth on this. You hear me? Okay. Did you hurt him? You so much as breathed on my brother, I'll find you and make what happened on the ferry look like a goddamn picnic! That's a fucking guarantee! Randall shot an innocent man in the head. Anything I did to him, he deserved. What Randall did, that was a mistake. And I'll make sure he knows. Ich denk, der versteht's schon einigermaße, aber net völlig. Not you. Okay, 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 okay. Let's wind this down a bit. If you've had his walkie-talkie the whole time, then you already know. We heard the shots. We know where you are. But if you let Randall go, maybe we can all walk away. Randall is the only family I have, and I'm not leaving him behind. One way or the other. No way in hell I'm giving your brother back. Not after all the shit he's done. Ja. This little game you're playing, I don't fucking like it. Das tut mir jetzt echt leid. We'll be there soon. Aber ich muss es moralisch Richtige mache. Der Scheißkerl hat's net verdient. Es gibt immer wieder so Leit. You and me together. It's been real nice. Der Typ hat's einfach net besser verdient. I'm gonna take that wrench and break your skull. Then Sam's and yours. And last but not least, those kiddies too. Was ein Scheißkerl. I saw their little heads in the window. Oh, Alter. Was ein widerlicher Scheißkerl. Jemand, der schon droht, Kinder umzubringen. Das ist das Allerletzte. You know, their skulls don't break so much as kinda melt. Viel Spaß. Jetzt hat er wirklich nur noch Pampe als Händ. Guess I hit a button. Michonne. Okay, die Sam is noch do. Hey now, don't you two look like your daddy? Wow. Back when he still had a face. Oh, Alter, du Wichser! What? Du scheiß Wichser! Got a big hole there now. Gott, was ein ekelhafter Typ. Is that true? Please tell me he's fucking with us. Randall murdered your dad, Sam. Sam wird sich das merken. Jetzt reicht's aber echt mit dem Scheißkerl. James! If he killed my dad, then why isn't this son of a bitch dead? Ja. First good question asked all night. Michonne's just been fumbling around like a bear cub fucking a football. Alter, ich hab so einen Hass auf den. He'll be dead soon. We should do it right fucking now. Ja. All she wants is her brother back. That's it. We're out of the equation. Du werscht schon net glaawe, dass die sich do dra hält. Or I will. Sam, wait! In so einer Welt is es krass, dass man sowas aus unserer heutiger Sicht sage muss, aus unserer moderne Sicht sage muss. Aber in so einer Welt muss man manchmal jemand umbringe. Der Typ is en abgedrehter Scheißhaufe. Ain't I the belle of the ball? Der wird nie Ruh gewwe und wird uns immer weiterjage. 'Cause when this dance is over, you're fucked. Und ach die Norma wird nie Ruh gewwe. Down until you're all dead. Fucked! Nee. Live, and I do even worse. Fucked. But we both know how this is gonna end, Michonne. Ja, wir wissen das. Ich töt net gern. Und Michonne tötet generell ach net gern. Handle the truth. I got thick skin. You won't hurt my feelings. I'm sure you'd like to see me dead too. If it's in the cards. Tja. Or maybe you think you can rise above all that. But there ain't no heaven up there, honey. Nee, das is etwas, was der Rick mache kann, aber net Michonne. There's only this shit. Die is immer direkt. And you know what's the fucking kicker? Und net wie Rick en Aführer Schrägstrich Politiker. And keep walking. If you got a point, get to it already. On my way, darling. This is the world your kids are dying in, Michonne. Ups. Jetzt is ihren Wahnsinn völlig dabei. Or are in that walking purgatory. Shut up. Don't talk about them. Either way, they're suffering. And Mommy isn't there. Okay, das reicht jetzt endgültig. Der Typ, mit dem gibt's nur Ärger. Some are sitting right in front of us, wondering. Es tut mir leid, dass ich so eine Entscheidung treffen muss, aber das is so ein widerliches Dreckschwein. Ain't no blue skies for them anymore. Tschüss. Oh, Alter! Schäde Aarepopper gemacht. Igitt. Uah, richtig bis uff de Herrnschädel runnergebollert. Un 's Hirn liegt frei. En saubere, kräftige Schlag. Trophäe erhalten in Kupfer, ruhige Zeiten. Nächstes Mal bei The Walking Dead. Michonne. I spent a lot of time in low, low places. Where you only have your thoughts for company. And those can be mean. Nasty. You wanna believe all lives and all deaths have a purpose. Believe me, they don't. It's true. Things always fall apart. But we're the ones who bring them down. Ja, deine Entscheidung. Episode 2, gewähre kein Obdach. Das is schon besser übersetzt als geben keinen Schutz. Hast du Pete bei dir behalten oder ihn alleine losziehen lassen? Du und 82,1 % der Spieler behielten Pete bei sich. Is auch besser so. Bist du ans Telefon gegangen oder den Schritten im Flur gefolgt? Du und 73,1 % der Spieler gingen ans Telefon. Wahrscheinlich so absoluter Reflex, wenn's klingelt, muss ma dra gehe, ne? Und ich glaub, beim Pete wohl wirklich, hätten ma den rausgehe losse, denk ich irgendwie, dass se den mitgenumme hätten zum Schluss, so als Geisel. Hast du Paige erzählt, dass du fast Selbstmord begangen hast? Du und 30,3 % der Spieler teilten ihren dunkelsten Moment. Wie hast du auf den Funkruf von Norma reagiert? Du und 35,7 % der Spieler sprachen im Funkgerät direkt mit ihr. Was hast du mit Randall getan? Du und 52,6 % der Spieler schlugen Randalls Kopf ein. Hat's ach net annerscht verdient, der Typ. So, ich geh jetzt ach hier direkt wieder an de Afang zurück. Das muss ich net, ich hab's schon, ich muss es nur noch runnerlade, die dritte Episode. So, was is dann mei Endresultat wieder, mei Endergebnis? Steht Sache. Die Episode Gewähre kein Obdach war richtig harter Scheiß. Es ging echt ab und es ging richtig mal wieder im Walking Dead Stil die Luzi ab. Die Leit sin gstorwe und obwohl ma se grad kennegelernt hat, hat es einfach wieder diesen typischen Walking Dead Moment gehabt, als de John gstorwe is. Es war e richtig geili Episode und ich freh mich sehr uff Was wir verdienen. Mehr muss ich eigentlich echt nimmi sache. Die Episode 2 hier, Gewähre kein Obdach, das war richtig geil, die war perfekt, do hat ma genug laafe könne, ma hat genug erkunde könne und es hat widerwärtige Gegner gehabt, es hat What-the-fuck-Momente gehabt, es war die perfekte Walking Dead Episode. Und morge fange ma dann a mit Episode 3, Was wir verdienen. Also machen's gut und seid gespannt. Bis morge. Eiern Yankee.